yan roh daging pe sambing mahale Tuhan las ni rohani Tuhan na jumujunggo arni na jumujunggo arni jaladami ni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti hati-hati doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, selamat Advent pertama tahun baru gerejawi Bapak Ibu Saudara-saudara dimanapun berada. Kiranya kita tetap senantiasa dalam penyertaan kasih setia Tuhan dan tetap semangat. Di tahun baru gerejawi ini, marilah kita senantiasa berpengharapan kepada Tuhan bahwasanya Tuhan senantiasa mengasihi kita dan menyertai langkah kehidupan kita. Selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah hari ini dan bagi yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, pergumulan, sakit, penyakit dan lain sebagainya. Doa kami, Tuhan menguatkan Bapak Ibu Saudara-saudara. Dan marilah kita mendengarkan firman hari ini untuk kita. Yesaya 10 sada ayat sada sahatu 10. Dungi ruar masada tunas sian tukot nisi isai, jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi songgok matu ibana tod dini Jahoba, tod dini habisuhon dohot hapistaran, tod dini panuturion dohot hagugoon, tod dini parbinotoan dohot biar maradopon Jahoba. Jala halomohonon na do hadaulaton maradopon debata, jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana, jaladang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Marhite-hite hati gorat tahe uhumonna akka napogus, jala marhite-hite hasitongan patik kosonna uhum tu akka nadangol di tanoon. Jala marhite-hite batahin ni pamanganna libasonna tanoon, jala marhite-hite toddi ni bibirna, bunonna halak parjahadi. Jala hati gorat dohos ni gotingna, jala habonaron hohos ni akna. Disima maringan gopul di labung ni biru-biru, jala margopang babiat di labung ni habing, jala tapak do anak ni lubu, babiat dohot pinahan na pinamokmok, jala danak na metmet marmahan na sida. Rap majapal ma lubu dohot babiat, jala tapak modom akka anak nabi, jala panganon ni singa duhut-duhut songod dorbiah, jala poso-poso marmeam-meam di labung ruang ni ulok dari, jala danak nabura sirang susu mangarorohot tangan na turuang ni libe. Dang bemajahati manang mangago na sida di sadok dolok habadioku, ay gok parbinotoan di Jahoba tanoon sogot, songon aik ni laut mangilukupi todolanna. Jadi masa madina sadari uso-usoma akka parbegu di urat ni si isay, na pinatidang bahen partonggol ni akka bangso, jala pangulonon na do hamuliaon. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, di minggu Advent pertama ini, kita disapa oleh sebuah nubuatan yang menubuatkan tentang kedatangan Raja Damai yang akan datang di tengah-tengah kehidupan kita. Dan kedatangan Raja Damai itu telah datang dan telah kita saksikan melalui iman kita di dalam kelahiran Tuhan kita Yesus Kristus 2022 tahun yang lalu. Dan saat ini kita yang percaya kepada Yesus Kristus dalam menyambut dan menyongsong kedatangan Tuhan kita, marilah kita mengenang, merenungkan dan menghidupi nubuatan ini, firman ini dalam kehidupan kita. Akadia ma nanaing si hanguluhonot tasyat trupuhona manginang laho manomunomu haroron itu Yesus Kristus si baluay. Nunga tabigi dihatai didok doa kamanginang songgop do tu ibana tod dini Jahoba.
Roh Tuhan berdiam di atas dirinya, dan roh Tuhan itulah yang memberikan dia tod di habisuhon, tod di hapistaran, tod di panuturion, tod di hagugoon, tod di parbinotoan maradopod debata, tod di biar mida debata. Dan keenam ini, ya, keenam poin ini jelas-jelas nyata kita saksikan melalui iman kita bahwa hal ini jelas nyata di dalam pribadi Tuhan kita Yesus Kristus. Itu sebabnya Tuhan Yesus Kristus disebut Raja Damai. Songon na pinabotohon ni si Yohanes di epistel sadarion Matius 3 ayat 1:12. Hama kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, songon naong pinabotohon ni trupuhot tu hita. Tod dini debata na mian di bagasan Jesus Kristus tu hatai. Kiranya juga kita minta dan kita mohon supaya berdiam diri dalam pribadi kita, dalam keluarga kita, di tengah masyarakat dan gereja, sehingga damai yang daripada Tuhan itu bisa nyata kita saksikan dalam kehidupan kita. Sehingga keenam hal tadi, yaitu roh kebijaksanaan, roh kepintaran, roh nasihat, roh kekuatan, dan pengetahuan tentang Tuhan dan takut akan Tuhan, mengajarkan kita dua hal dalam menyambut kedatangan Yesus Kristus. Naparjolo didok diturpuhi marhadaulaton maradopod debata, beribadah yang sejati dalam kehidupan kita. Dan yang kedua, manibangi akan masa di bagasan hati goran, menghakimi, menghukum, ya, dengan kebenaran. Marilah Bapak Ibu Saudara-saudara, kiranya roh kebijaksanaan itu kita minta dalam kehidupan kita sehingga kita bisa bijaksana menyikapi kehidupan. Roh hapistaran, kepintaran, supaya kita mengetahui segala sesuatu dalam kehidupan kita untuk menambah iman percaya kita kepada Tuhan. Roh panuturion, ya, pengajaran, ya, manginangnya, supaya kita semakin mampu memahami mana yang baik dan mana yang tidak baik dalam kehidupan kita. Roh kekuatan, asa margogo hita madalani hari-hari ninguluta, tung ragam peakana masa persahiton pergubulan dalam kehidupan kita. Dan roh pengetahuan tentang Tuhan amanginang, supaya kita semakin mengetahui siapa yang kita imani dalam kehidupan kita. Dan roh takut akan Tuhan amanginang, ya, ini menjadi penekanan dalam setiap evangelium dalam tahun ini, supaya dalam diri kita tetap senantiasa ada roh yang takut kepada Tuhan. Asa marhabiaran hita nida debata. Dang salah songon jot hudoko kami amanginang dang salah bangi dua keragam ni pasu-pasu. Tetapi marilah kita bijaksana untuk meminta hal yang paling utama dalam kehidupan kita sebagai orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Saya tajak koma akatod di naong pinabotohon ni trupuhod di hita kamang di bagasan nguluta. Jala sude nai dapok tamai di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Maka tetaplah setia beriman kepada Yesus Kristus dan siap sedialah menyongsong kedatangannya untuk membawa kedamaian di tengah-tengah kehidupan kita. Asa marhiteya manginang patar mahadameon di nguluta, ditongani keluarga, ditongani masyarakat nang huria. Asa saut songon nanido ni si Yohanes di turpu episteli, paubahamuma rohamuna anung songgop harajaud ni debata. Ya manginangnya, jangan lupa untuk memohon roh itu tadi yang saya sebutkan, itu disebutkan di teks itu. Roh kebijaksanaan, kepintaran, pengajaran, kekuatan, pengetahuan tentang Tuhan, dan roh yang senantiasa takut akan Tuhan. Atong amanamin hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Taparbuehom may di bagasan parngulota. Taparbuehom ma akanatama di pardalanan ninguluta. Asa totong taboto manirang nadinggat doho naroa jala marhabiaran hita mida debata. Tangyang nami tarapul ma nasa arsa ni rohamuna malum kasahit di parrohaya muaka na marlas ni roha jala diaka manami na nami nong matua nong sudagogo tuhatama na marorot daging nang todimuna.
Mari kita sambut kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus. Te Deo mah buku de nomor 70 ayat 3. Mula berak mangen Deo kita, mangena. Martu waluan hutabe dungji nakona rajai roha tabe sai sonang dong dung masuk rajai naung ro ai tiurdo mata tai dung ro panon dagi tu si ite tamu jima Tuhan tade bata diperbadiai dibatasi pardami mahamuga disuntingkan jala diramoti marohan ng pikiran muna ia soha surahan sa rodi haroro ni Tuhan ta Jesus Kristus si baluay. Amen.